Wilano media rano blaika hambai tini kokungkha kha khamani kok sal kolokma jeng silai bai soba khalai kru o goyam phangni no onukungni tini je nok buskang busai tongmano onukungni no khoroksa buku bini mungkhai momota chini সংগঠন mungkhai bini monju bo koglai thika bo 1998 o chini সংগঠন join khlaika join khlaimani yagulo bo training rikha এবং bo khoroksa kaham chini sengkrak jikungui chini dofao onek din samtangkha 2003 o bo kaisa jaga koglai thine bo thika engke aboni bagai jeng kwbangma thwimani bisingo jeng tabuk bo chini monjuno muitu khalai tongo bin buma bufa bai tini ang phai bongno nukungo phai malai phemaman bagai belaikai tongthoka khabo khamka jeng monjuno thwithangka monjuno malliya tai phirogoi haipano monju o sungsaro chini dokhani bagai samung tangui thangmani bini kwbangma mari jeng tongo chini sare rok tabuk bo kwbangma muitu mano tini ora angbai bosajak kwbangma no ani sengkrak rok jora kaisa tongbai mani borok jotono jeng sengkrak o dokhani bagai samung tanglaimani tini jeng jotono palkhai phaiye bini nukungo phai naifika aboni bagai no sanani musungo jeng dofani bagai samung tangkha hingkakai jeng salsa ya salsa jeng dofani borok bai muitu khlaijaknai jeng dofani borok bai naijaknai monju ni nukungo jeng kuno rimaiya haipano chini hamjakma chini khairokma no kari chini borokno yaphamni chini mungsa kwrui tamo hingkai monju o sungsaro o dofani bagai samung tangmani bagai bo chatiya haike chingui tongthung dofani kaisa chatingui jotono bo khasangri tongthun tai tamo sanai tani ni salo jeng monjuno ahaino hai chini khuluma yapharui tai chini khairokma bini nukungni borokno yapharui ani kok samorno monju aigulugui tongtho hambai jeng tini khwaini tamparam khwaini murabari o jeng tini aisokpaikya chini takhuk matham koloi orka bini mung asuka molin koloi bo chini silaibai choba khlaifuru bo enelep tini mothao tongoi o dofani bagai o hani bagai bo choba khlaika tini bini sak hamya o jorao jeng jora kaisa silaibai choba khlainai rok o amchaini jeng oro enelep hiya oro etike hiya ba kwbangma mothani borok tini phaiye chini takhuk matham koloino jeng tini bini nukungno nainani hingphaika jeng kwbangma no chini dofani bagai hani bagai choba khlaifuru jeng ingo kamakha thasingo jeng khoroksa chini monjuni noga habai phaika jeng tini mathamno nainani hingphaileka palkhaini oro jara bosajak o ha o dofani bagai choba khlainano jora kaisa silaibai jeng tini palkhaino bono tini nainani phaika blaikhaino bini shoririr hamirokni kokno khanai chini ha o mukti klaika dukhon nangkha jeng bono kwbangma no chubana musungphano chubaimaya je pharisek jeng thumlaiye tini bono jengoro chubana hingphaika tamni hingkakai jeng dofani bagai samung tangmaba jora kaisao musaphano musayaphano jeng buphang tola thulaimani jeng twisao rokollaimani sapung mai musaya tonglaimani o kogrokno muitu phaikai tabu chini mukti klaio haipano ha tai dofana hamjakmani bagai jeng tabukbo agiwo jara silaibai choba khlai thainai khoroksa taku khoroksa buku sak hamya wngkhakai ba jesapano wngkhakai jeng bono nainani hinima bwkha tongui maya bwkha yogui phaio aboni bagai jeng khaprumui ma phaio amtui haikeno tini jeng chini matham koloini nogo phaisokpaika jeng tini bono kuno rimaphani kisisa chini ungkoni bisingo jara silaibai choba khlainai ba bibono borok thumlaiye jeng bono tini kisisa jeng chubai kalangkha olobo jeng bono chubanai engkai bini sak nainani bagai ang daitto naka ang bono saka nung phaidi ang nono nini sak nai akoi rohnani bagai tai ulobo ang bono chubanani bagai ang chaitoknai ebong bo silchoro thangai nainani musungjago ang daktino bono ekta chubaoi bono ang sak nainani bagai chaitoknai tai tamo sanai mathamno naithemani bagai naima phainani bagai tini baikana khatongthoka oro phainai joto takhuk bukhuk chongno bo bebangno nang hambai engkai chini matham